Chicos, buenos días. Hoy juntos nuevamente para el curso de comunicación. Vas a mirar el día de hoy este video cliqueando acá o en el link y vas a descubrir el tema del día de hoy. Nuestro tema es el sonido inicial, el sonido con el que empieza cada palabra. Por ejemplo, nos están preguntando cuál de ellos empieza con pa. ¿Pa de qué? Pa de pato, pa de pala, pero no pa de bata. Vamos a pasar. ¿Cuál de ellos empieza por so? A ver, miro atentamente, son dos imágenes. Perfecto. Sopa y otro más, sofá. Muy bien, chicos, lo están haciendo súper. Pasamos a la siguiente. Nos preguntan, ¿qué empieza por le? Miro atentamente. ¿Listo? Le empieza. Ajá, exacto. Lechuga empieza por le. Otro más. ¿Será negro o será leche? Leche, perfecto, chicos, muy bien. Nos preguntan, ¿qué empieza por li? ¿Será libro, dibujo o limón? ¿Ya la tienes? Muy bien, libro empieza por li, al igual que limón. Muy bien. Nos preguntan qué empieza por pla. Miro atentamente para no equivocarme. Pla. Pla de plata, de la medalla, ¿se acuerdan? La medalla de plata. Otro más. Planeta y plátano. Muy bien. Continuamos. Ahora nos toca practicar. Nos dice que vamos a unir los que empiezan igual. A ver. Miro atentamente. Tengo una pala, tengo una pila, un puño, un pollo. En la parte de abajo tengo una pintura, puré, polo, le denominan también a los que son paletas de hielo. Y tenemos pato. A ver, pa, pala, pato. Pi, pila, pintura. Pu, puño, puré. Y por último, pollo con polo. Vamos a unir igual. Tengo lucha, leer, limón, lata, luz, lana, leopardo, lima. Lucha con luz, porque empiezan por luz. Siguiente sería leer con leopardo. Los dos empiezan con le. Limón con lima. Empiezan por li. Y tenemos lata con lana. Muy bien. Ahora, puño. ¿Con qué empieza puño? Puño. Empieza por pu. ¿Cuál de estas imágenes empiezan por pu? Miro atentamente.
Vamos a desarrollar. Pure. Muy bien. Puro. El puro es algo similar al cigarro. Ambos tienen la misma función de fumar. Muy bien, te has ganado una linda estrella porque has desarrollado muy bien el día de hoy la clase. Así que nos estamos viendo más tardecito. Bye bye, chicos.